So, gala kami. Gala. Okay. Oh. Stay. Vroom. There. No. Yeah. Stay there. Slowly. Okay, go. Dito lang sa side ito. Come here. Oh, go. There. Hey, here. Okay. Very good. Bilis. Tabi muna. Okay, go. Slowly. Tabi muna. May sakyan sa likod. Tabi. There. Okay, go. Bilis mo. Tabi muna. Ready. Go. Nandito na siya sa kanyang gusto. Galing. Yes. Ito na. You want na? Huh? You want there? This one? Slide. Yes. You want to slide? Go. Okay. Hey. Doon. Dami doon, oh. Yun. Yan ang gusto niyan. Okay. Oh! Paglaki nito, ito yung magli-labor. Oh, ang galing magpala. Halo ng semento. Yan ang kanyang bike. Etong spot. Ito ang lugar. Yan na, ang favorite niya. Yan. Si Buhangin, madami. Ito. Dito kami. Yun, doggy. Yan, oh. Enjoy na naman to. Pag uwi mamaya, amusin na naman. Okay lang na amusin. Ang mahalaga, nagpi-play. Healthy. Go, slide! Wala si bata. Yes. Galing. Marunong na. Galing. Galing naman yan. Baka tumama sa mukha. Oh no. Sa taas lang. Galing naman magpala ng isang ito. Bye-bye muna dito. Bye-bye. Yan ang favorite niya. Maghukay. Yan. Galing naman. Galing. Play siyang mag-isa. Play lang ng kasamang daddy. Wow, galing naman. Galing naman. Galing. Wow. Oops. Tsura mo. Yan yung tsura niya, no? Masawig. Hala ka. Yung tsura niya. Sobrang saya. Galing niya, no? Ano yun? Oh no! Dirty na yan! Nag-hands ka na! Okay, akyat! Go!
Paano ka akyat? Okay, akyat. Go. Oops. Oops. Okay, come here. Akyat tayo doon sa kabila. Here. Here. Okay, here. Come here. Put down your kawali. There, akyat tayo. Gusto niyo umakyat eh. Here. Here, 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 here. Here. Ready? Akyat tayo. 1, 2, 3. Hawak, hawak, hawak. Dalawang hands. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yeah! Okay, akyat ka na. Oh, slide ikaw. Oh, ready? Slowly. Oh, sit down. Slide. Ready? Go! Whoa, whoa, your favorite slide. Woo! Slide na nga. Yan na nga. Go! Sarap ng slide mo. Okay, stand up. Akyat ulit ikaw. Yes! Akyat. Galing. Alam na niyang diskarte, oh. Oops. Yeah! Akyat. Go! Just hold. Okay, no! Akyat. Go! Go! No! Huwag tapon. Galing. Akyat. Hold. Go. Hold. Go. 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 Come on. Konti na lang. Go, akyat. Go. Yes. Go. Come on. Go. Akyat na. Come on. Go na. Okay, go. Come on. Yun. Go. Akyat. Oh, wait a minute. Go, go, go. Akyat na. Akyat. Go. Just hold. Go. Galing. Yeah. Yeah. Akyat, go. Slide ka na. Akyat. Go. Go. Oops, nag-slide ka na nga eh. Hindi ka na makyat. Yun. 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 Tabo. Nasaan? Buha mo. Buha ang tabo. Yan ang favorite niya eh. Maglaro ng buhangin. Ang buhangin baby. Don't hold your face. Okay? Hold your eyes. Your hands is so dirty. Galing naman. Oh, go up. Go, go, go. Ay, ingat. Baka malagyan ng buhangin ng ice. Go, akyat. Yeah. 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 Go. Ay, kaya mo yan. No. No need to help. Kaya mo yan. Go. Go, go, go. Come on. Hey. Okay, I will help you. Come here. I will help you na. Here. Oh, 2 hands. Yeah, adi, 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 adi.
Okay. Yun, nakakit na nga ang halimaw. Wow. Tabo, Daddy. Tabo. Hindi naman yung tabo, pala. Pala. Yes. Pala daw niya. Get natin. Here, just get it. Okay. Yan, favorite niya. Dirty ka na. Yun. Yun. Slowly. Slowly. Kasi yung bata. Wala nang bata. Oh no, baka ko nang matay. Ano ang ice? Slowly. Tingnan mo, nagkaroon na ng buhangin ng ice. Oh, wait muna, wait. At pupunasan ko yung ice mo. Wait. Wait, punta dyan, Daddy. Wait. Eto, umakyat na ako. Napuwing siya eh. Tanggalan ko na siya ng puwing. Slowly. Mamaya, meron namang buhangin ng ice. Eto, nasa ibabaw siya ng buhangin. Yan, ang buhangin natin. Banda muna. Yan. Ang bait niya, nasa baba. Eto. No! Huwag magkabuhangin ng ice. Look at your hands. Oh, so dirty na. Look. Oh. Look, so dirty na yung hands. Like that. Naman, Daddy. What? Ooh, galing. Yung favorite mo eh. Slowly lang. Kasi yung bata, dami. Wala yung bata na madami. Wala sila. Ha? Wala. Tagal ako shoes. Tatanggal ka ng shoes, magkakabuhangin na yung foot. Tanggal yung foot. O, tanggal ang shoes. O, tanggal. So, tuli. The other one. Tanggal. O, puno eh. So, tuli. Okay, slide ka na. You want slide? Okay, ready? Sit down. Ready? Ready, go. Ooh. Ooh. Ooh, slide. Ooh. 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 Okay. Cat. Yeah. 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 Come on. Come on. Oops. Oh no. Uwi na tayo? Uwi na? Uwi na tayo. Let's go. Ayaw mo? Uwi. Maghapon na tayo dito ngayon. Come on. Akyat, akyat, akyat. Akyat ang isang baby, akyat. Ito, uwi na kami. Doon daw sa malayo ang daan. Come here. Let's go. Daan tayo sa school. Sa school. Yung school. Sa yung school. Yes, come here. Here. Dito tayo daan. Slowly. Go. Tired ka na? Tired? Oh, kawawa naman. Ang daddy na. Si daddy na magdadala. Okay, wait. Ito, yun. Takbuhan yung chicken, oh, yung chicken. Yan, yung chicken. Oh, come here na, come here. Yun, no. Oh, let's go.
slide. Narito siya sa kanyang slide school. Kaya mo mag-school? Oh, wait muna. Oh, slowly. 1, 2, 3. Just hold. 4, 5, 6. Oh, kapit. Just hold. Stay there. No. Stay there. Stay. Wait. Oh, wait. Uy, delikado to. Matalas. Matalas din. Come here. Hold kita ng slide. Oops. Oh no. Delikado ang butas pala. Oh, just hold. Oh, come here. Sit down. Hold ng daddy, hold. Hold ng daddy. Oh no, delikado. Just hold, okay? Okay, sit down here. Ay, hold daddy, hold. Hold daddy, scared ka? Oh, look, scared. Oh, hawak na daddy. Oh, 2 hands. Go. Come on. Yun yung nandun sa school. Yun ang bata. Classmate mo? No. Oh, come here. Hold. May butas pala yun. Oh, delikado. Come here. Mahulog ka, hulog. Come here. Oh, hindi ko napansin, no? May butas pala sa ilalim. Bayaan ko kanina. Come on, tupatas. Oh, come here na. Hold. Oh, hold na ang daddy. Hold. Oh, come on. Look. Nakatingin sila sa iyo, oh. Oh. Ang bag yun. Yung bago, ganda. Oh, hold kita, hold dito. Baka mahulog. No, come here na, come here. Just sit down at hold then daddy. Oh, just hold. Come on. Hug, oh, come on. 2 hands. Oh, wait. Bye-bye na. Okay, ready? Wait lang. Okay, go. Slowly lang. Slowly. Your school. Ito guys, nandito siya sa kanyang school. Daycare center. Ayan o. Oh, come here. What's that? Ew. Bulate. This one? Yes. Bulate. Yes. Worm. Patay na. Now, let's go. Uwi na tayo. No, don't slide. Delikado dun. Wag na. Mahulog. Let's go na tayo. Ito yung school mo. Ganda ng yung school. Daycare center. Ayan. Oh, let's go na. Come on. Here. Galing mo nang mag-bike Ha? Walang tao. Let's go. Oh, tingin sa daan. Yan na. Galing naman.